kaisa se ma khainai. Kaisa khainani bagwi. Hwnkhe jani net chaya wngwi phaimani phungo. Upload khlai maliya, tini bono automatic back wngwi thangkha. Net chayani bagwi sini oro koda phaima kisa khlai ma wngya. Jotono lamsogo viewer songno. Tamo rok khlai tongbai sabaidi. Viewer song. Support khlai tongnai viewer songno. Jotono dakti dakti live khlaina bagwi. Viewer song join khlai tongnai. Dakti dakti live. Khulumbaidi viewers rok, join thangkhe. Guys, कहाँ गया है रे? कहाँ गया? Viewers rok. Oh, viewers, tiyang thangbaikha. Viewers, tiyang thangbaikha, norok dakti dakti live tongbaidi. Joto viewers rokno hani hai lamsogo. Tei belai belai khe. Beng kwma bai khe, guys. Norok bai haino hai live o ma kwrwngkha karon. Live o kwrwngmani tei tini video matro kaisa se khlaijak simo tei kaisa khlaimani net chaya wngwi bini bono late wngwi thangkha tei moni bagwi minimum watch time karna bagwi dino kom kom mani no 8ta khe 9ta, 8, 9, 10ta hai video khlaina nango tei norok sai mano tini current kwrwini tei video bo khlai maliya, time bo kwrwini maliya. Ani bwswk hamjakmani bisingtwi belai khe support khlai tongo. Takhuk jora chaya kwrwi nai tongnai. Tongnai. Khulumo tei lamsogo. Ani live o viewers rok. Ang logi nai tongma bagwi tei belai belai khe lamsogo. Tei joto viewers rok tamo khlai tongbai tei o jagani tamo mai ma tamo mai chalai kha. Mai rok chalai kha. Tei video rok bo kaham khe rini wng tongkha tei. Ani bagwi viewers rok hamkha. Uansukgo tei jora logi naidi tei support khlai tongdi tei video nai tongna bagwi ani video chini uansukgo khao. Aswk khe nini support tei hamjakma bisingtwi belai belai khe jora logi nai tongna bagwi viewers rok tei khlai nai tongna rok aswk khe hamjakma khai tongma tei support khai tongma bagwi belai belai khe lamsogo. Viewers rok jotono no tei chini yapharo tei amsuk khe chini logi nai tongna bagwi tei viewers rok no logi nai tongna bagwi. Joto viewers rokno haino hai lamsogo. Tei bahai tongbai joto jagani bukur kaham. Tei mairok rwchapbai khe ani viewers rok tei bahai tongbai sabaidi. Tei phung jorao tabuk bwskango bai thangwi khe. Viewers rok. Tei haino hai lamsogo. Tei jora logi no support khlai tongma bagwi. Nini support belai khe nangkha khe. Nini hamjakma bisingtwi viewers rok tei aswk khe chaya kwrwi nai tongma rokno. Belai belai khe hambai. Oro masa montri sang tongo, poi sidi kok tongmaliya bo. Naidi kisa bo tang mang bo. Viewers rokno belai belai khe lamsogo. Support khlai nai tongna bagwi, tei jora video nai tongna bagwi, aswk yakarwi nai tongna viewers rokno tei belai belai khe lamsogo. Bwkha mwtai thangmani sijak paikha bo. Tabuk teisa bwsai phaikha. Thuyako. Bwswk. Mobile rohorliya, duijon hotspot no. Kiro subject khaijak se no. Tak bondo khaimani. 2 ghonta no subject nai tong. Abo password change khe rwmani. Jara password change khe rwkhe kai sing ya. I think ang live khe tongo, duijon nai tongo, tabuk duijon. Ang check khai hotspot koijon na. Aphuru duijon, tabuk duijon man tongo. Maswk nai tongo. Phone ni se kwrwi. Goi se soron tongo. Tamai bwsa. Viewers rok, kosom wng tongkha ani gundra nukgwi khe yang twi. Tei jotono lamsogo. Tei duibar no khaising no. Aphuru agi tei kaisa mobile bai. Duijon. Check khaina han tongmani, tabuk check khaikhe manjak kok ta. Bondo khaikhe, bondo khaikhe no. Live ni teisa ongkhor khaikhe borok komor thang. Guys, tata. Jotono no jorani tata rwi tongo, dakti dakti kwrwng baidi. Tei ani viewers rokno support khlai tongnai kha jang miya gwnang ani viewers rok. Tinta bwswk bai tong, 19 ta 1. Tei joto viewers rok, rok logi nai tongna bagwi. Sir jang khe kwrwng, yasirok tabuk khai kwrwngna rwgwi nango. Ang ajike yak sungma tong bo sa nwng khwr khwr thang tongo, ang sungma twi thangna. Bo kaisa tei khe phai rwna. Oi. Nan gulai chojak se slamna sariko. Lang thang le bai thu cha sao. Hingkai ani no se bwthar nang la sa tong nang da. Tamo ani no bwthar maya sa nang ya kok se tong la sa ba. Ani tong sa kati ken to go jaga man tong. Nwng khe ripli hai giri. Nwng khe ripli hai giri. Ang ko amani no sai di ni ami nwng Agartala twlang thang hinwi. Hingke tongni rang phano hinwi sa. Ang ta kini ka jani. Tei guys, jotono no dakti dakti bo kwrwngni tei 40 jona nai tongmani jaga. Tei duita zero bariwi naidi. Tei belai belai viewers rok lamsogo dakti dakti watch time kari rwbai gadi. Viewers rok, please, please. Tei jotono like khlai rwdi, comment, share, subscribe khlaina ta pokbaidi. Tei tini video belai khe kom wngjak tei upload khlaimaya wng tongkha. Current kwrwi thaijing se current phaio. Tei moni bagwi ang tabuk gono gono live o ma phainai karon norok bai kwrwngna bagwi tei live o ma kwrwng sinaino. Tei tabuk live khlaina nangnai tini ni jokhon ang kaisa se khlai kainwi kainwi wngkha mo kaisa khlai khe aphuru bini bono automatic mobile cut wngwi back wngkha. Kunu khlai se maliya, save bo khlai maliya hwnkhe ba. Tei joto viewers rokno 50 jona nai tongmani 35 jona phaijak ta teisa. Ah jaga o 35 no jaga o 350 rok wngkhe sakamo tei nainai bangkhe. Belai khe borok kom wng tongmani bagwi. Khe aswk khe ang bono dati dati watch time karna nang tongo viewers rok. Tei nini support tei paiphlaimung khulumung dukho jorani dukho kaham. Jotono no chibai tei lamsogo. Tei jora logi nai tongdi viewers rok. Tei support khlai tongdi tei hamjakmani, hamjakmani tei belai khe nango. Joto viewers rok tei guys rok no belai belai khe khulumung tei chibai tei belai belai khe lamsokmani jaga tei lamsogo tei haikhe sabrum brum. Ani viewers rok comment rok rwkha tei kha khlaio tabukno dakti dakti khe bangani hinwi tei teibo bangthok teibo naithok ani viewers rok tei choya pari naitongdi tei nwng saimankha na borok masa tini mwtwi thangya kho achuk jaga pherang kokmani tei mobile watwi phaimani bagwi bo talka sugwi si tongsi bo thok suliya kho ang mwtwi thangma saimaliya jai pai phone charge sugwi. Hwnkhe thok suya kho somoio. Tei tabuk thok muchungjak tongo. Hi guys, jotono no dipor kaham. Chwng khe dipor ni mairok chaya kho chana muchungya. Tini phungo watwi rok wawi khe pherang kok sukha ekdom ang kirimani kuni mwtwrwi se thaliya. Ekdom kirimani. Ekdom kiri sukha, kiri sukha. Tamno kiri hwnmale thwina kiri. Thwina aswk khe kiri o, aswk khe kiri o, aswk khe kiri o. Mwtwrwi se thaliyo, mwtwrwi thaliya tini ekdom. Hwnkhe current bo kwrwi, current haima bisi balaiya kho, koiter bo haikhe mo ekta. Ekta ro current phaimani thango phaimani to. Current hai wngkhe ba swrapsa thwi tongo, thona muchungo kabo thwi tongmani thuka thwi. Sisa masa bwsak saphuru baimani sai lab kwrwi khe kotor nungo. Ko bwsak saphuru mani hwnwi kotor nung tokha chwng khaksa tela phorki yasa sojak bwla yasa khe khulukjak aboni bagwi norok andar kaham nugwi tongkha na nakardi. Pohor phunuknai tatari no pohor phunuknai nongno tabuk bisina o rwgwi tongo bokhorok samung kaham tongkha. Saino tongo, tukui musu paikha, bokhorok su tukuna hwn tongma se, bokhorok bo rihi hwn saichini ta, bokhorok su tukuna hwnmani phan kwrwi, ri suwi kunu mote lambwi tukukha, tukukhano phaikha, bisi tukuliya tini. Tongmung samung bokhorok rok sao. Thuwi bwsa masa bwsak sakrumani, bwsak sakrumani sai sini maliya tamni amtwi rok wngkha. Iboni mai chaya kho maya khuya kho hinwi. Ei nwng mai da khuya? Ha? Kunu saya bo, mai chana rok hinwi saya, maya khuya rok hinwi kunu saya bo, ano kunu jala riya. Nwng vlogger belai borok kaham se. Norok borok bo bai kwrwngwi tongdi puilani simi paithak jora. Bo belai, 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 belai khe borok kaham. Ang bo borok kaham nungjago, norok bo tei wngjak naidi ta bini kotha barta bai. Hwnkhe hino bono hino tabuk khai thuna muchungjak. Thuna muchungjak tongo bo. Aro mini hinwi thangmani tini ama mliya kakumung simi kainwi kaitham, sikamung simi kainwi kaitham ma mungkha. Khai ma mliya, ama mliya na? Kolsa phano? Wngkha tegar twlangkha. Tamo li rokha sa? Mang simano. Bwswk to? Bwtwi tangmani kha. Bo kaisa ang kaisa kari kha. Bwswk to? Oro bwswk. Chwng TSF baja phung khaijak wngla sa. Musi tei phung khaijak wngla sa. Omo khe belai maya gwnang. Aswk khe, aswk khe maya gwnang, aswk khe maya gwnang. Buino na hinwi se maya bo. Jesa phano kwrwi wng tongthok na se hinwi maya, aswk khe maya gwnang. Ang khe maya kwrwi, ang aswk maya kwrwi bwkha hai. Ang khe maya gwnang ta, ang khe maya kwrwi ta. Maisa sinde? Ha? Maisa no musung yang tokha. Kim? Maisa na musung yang tokha. Totra, bere totra, ani kwsa wngwi khe, ayang ukologo ta, gwdnao kwsa wngwi khe, chain se kan maliya, rajakma kahai wng thangkha, khulugwi se mari se o ta kha, tamo khaida kahai wng tongkha. Dari khe. Rajak dari. Ano nugo. Mobile bai bai khe da kuli o. Bai khe, bai khe. Thang bai khe. Bai khe, bai khe. Bo khe hano. Live rogo tamo ate khe phunuk hwnwi. Tam tongsa. Bui se lachiya kiri tei bwrwi tongwi chwng tong lachi tongnai. Chwng tamo hamya khe ba chwng bihik bwsai respect wngwi tongo chwng hamya rok kunu. Tamo bo hai hwno live rogo tei ta phunuk di hwnwi. Tam phunuk bui tei hamya hamya phunuk tongo chwng tamo hamya phunuk tongo. Bui le bihik bwsai ya tei rok se chwng bihik bwsai kaijak bojok bai khe. To gana gana rogwi tonglai borok kisa. Aborok tongnai ni belai nangno kisa phunukma ta. Aswk hamjaklai kha. Baksa chajakya tongo, baksa chajaknai tongo, je chajaknai no hwnkhe belai khe hambai, je chajakya khe chajakya wng thung ta. Bui chajakya wngma chwng ta khaina. Hai de bana. Joto borok to ekya bile, baksa tongo chajaknai, baksa tongo bujinai, baksa tongo jolijaknai, baksa tongo masilejaknai hai. Totra o at kaisa yango ta gwdna ukuluk phasingo tamjani. Hor thopuru da bwskango rwgwi ang da khijigwi atwi wngkha na. Cheng, agi rogo wngya bwla hwnwi hor thopuru bwskango motok khana. Motok jak khana ta, hwnkha khe kwchang thaka, bai tahai yogwi lapsa bahan kanjak yang gwdna o, yang ukulok ta ukulok back side o. Chwng tini thepajak tongmani belai kwthwng, kubun hwnkhe chwng chanai, chakhaino phunukani. Kisa thepung chai chakaya, thepung chana nango, jotono chana nango, hai de bana. Tabuk hwnkhe ang tini hwnkhe niti bazar thanda. Ha? Nwng nogo swnam sogwikha. Khobor rw. Ha? Nwng khobor da rwba? Kaham. Bono romani bithi na phaidi. Bo adino 50 taka markha bini jama namani. Google Pay ni ang transfer khaikha. 50 taka rimani. Borok rok tamo wngbai khe sai manliya tabuk. Jotono atwi no nijini bagwi simi uansugo. Kemni bagwi khe uansuknai kwrwi kha. Baksa tongo bujinai, baksa tongo bujiya bana. Muthung yang masa, muthung yang masa. Khapra de duar. Hello guys, len thangma khe naidi. O jana khuluk langla. Namaskar. Guys, jotono lamsogo live o. 24 jorani dupur kaham tei tabuk nokni hai teisa live kwrwng phinai tabuk naisa laimani. Joto viewers rok naitongna bagwi tei belai belai khe lamsogo. Chaya kwrwi tei paithak jora naitongna bagwi jotono like, share, comment, subscribe khaina bagwi. Tei bisi ya khe charta hai video khlai rwkha tini. Motamoti views karwi 10K tini. Support tei hamjakmani bisingtwi jora logi naitongmani viewers tongma bagwi belai khe paiphlaimung khulumung rwui tei lamsogo live o. Tai 11 jona naitongmani viewers rokno belai belai khe lamsogo. Tei paithak sak chaya kwrwi naitongma bagwi tei 13 jona lamsok tabuk. Tei viewers rok aswk khe. Tei viewers rok, dupor jorani tamoni chwng waisa bai khe norok tei sana bai di. Tei joto viewers rokno chaya kwrwi naitongma bagwi tei Mo hai khe logi ri tongmani bagwi tei support khai tongmani viewers rokno belai belai khe hamjago. Tei aswk jora chaya kari nai tongmani. Aswk khe support khai tongmani bagwi ani viewers rokno belai belai khe hamjago tei chaya kari nai tongmani bagwi. Tei joto viewers rok. Sarik jora wngna naitokha, 3ta, 3:30 baji wante se kaijak. Sarik bo kaham jotono. Tei jotono viewers rokno hai hai lamsogo tei taksi jora bai bo kwrwngni kok viewers rok dati dati kwrwngwi tei bo hai khe chaya kari nai tongna bagwi. Tei ang haino hai phai tongo tabukno tei 2 minute ni pore live o tei o video no post khai rwgwna tei joto viewers rok hai khe no support khai tongdi. Tei nini hamjakmani bisingtwi belai belai khe, belai belai khe no hai khwlai khulumani lamsogo live o tei mo hai khe no logi tei support rwi tongna bagwi ang viewers rokno tei aswk khe nai tongna bagwi tei amswk khe hamjakma rwi tongna bagwi tei mo hai khe no joto viewers rokno hamjakmani tei support khlaimani tei belai khe nango tei joto viewers rok maya gwnang rokno hai hai lamsogwi logi nai tongmani bagwi. Tei mo hai khe no jotono like, share, comment, subscribe khlaina ta pokdi viewers rok. Tei mo hamjakma tei paiphlaimani khulumani belai belai khe nangma lamsogo tei mo hai khe no jora lo nai tongna bagwi tei support tei thansa ni phan phunuknai chini. Thansa bwswk tong bwswk khe no jora jora o norok bai viewers rok bai kung jora o kwrwng maliya tei nokno nakar sano tei moni bagwi nokno belai belai khe khulumo. Tei aswk khe nai tongnai tei taksi jora chaya kari nai tongnai viewers rokno belai belai khe hamjakma mano tei belai belai khe paiphlaima mano. Tei jora logi nai tongnai viewers rokno tei aswk khe support khlai tongnai tei aswk khe bwskango hamjagwi tongnai rokno belai khe lamsogo tei viewers rok hai kheno salbrum brum o hai kheno logi rwi tongdi tei salbrum brum o hai kheno chaya kari nai tongna bagwi ani video o live o kwrwngwi tongna bagwi. Hai kheno ani viewers rokno belai belai khe khulumo tei lamsogo. Tamo rok khai tongkha tei tamo mai bo, tamo bai mui songwi mai chalaikha viewers rok sarik jorani. Tamo khai tongbai viewers rok tei norok tei norok nukmani kha. Mokol se phuru maliya mui kwrwi khai tongma hai wngwi jakha nukjakha norok. Kintu but ang kwrwi phaiya. Ani sisai tongo moni bagwi. Ani viewers rok bai haino hai live kwrwi tongo tei chaya kwrwi yo. Norok bai live kwrwngjak tei mo hai kheno salbrum brum norokno logi rwi tongo. Tei chaya sakni norokno support tei chwngno hamjakma rwi tongdi. Tei ani viewers rok maya gwnang tei kha gwnang rokno belai belai khe lamsogo. Jora kwrwngma logi nai tongmani bagwi tei taksuk jora ni viewers rok live o kwrwngya kho. Tei taksuk jora dakti dakti live o phaiya kho borok dakti no. Joto viewers rokno haino hai khoroksa sarik jorani sarik kaham tei chibai yapharo. Tei hamjakmung yapharwi ang belai khe nokno lamsogo. Tei hai khe no jora logwi nai tongna bagwi ani viewers rokno, ani viewers rok tamo khlai tong sabaidi. Jora logwi nai tongdi tei mo hai kheno support khlai tongna bagwi. Tei amswk khe charjona last to last obdi support khlai tongmani bagwi belai belai khe hambai tei joto viewers satjona nai tongnai rokno belai belai khe lamsogo. Tei mo hai kheno nai tongna bagwi tei support khlai tongna bagwi. Tei viewers rokno tei belai belai khe khulumgo tei chibai ma rwo. Tei joto viewers rok tei all guys tei ani subscriber rokno tei ano hamjaknai rokno belai belai khe lamsogo tei mo hai kheno jora logwi nai tongdi tei nokni full support khai tongdi. Tei nokni support belai khe nango tei viewers rok tei aswk kheno jora rwgwi ano logi rwi tongmani bagwi.